omogoko kegima anene ekera omokori emiremo anyare ko bakora imiremo ya senchira yobo ikirano nabo igonyara ko baga kogenda ritaya gusonyara ko bagotigo bokoreri asenchira eria yomurembe nobo toereru kegima litkorero nigonyara ko ba omogoko omonene kegima se skuru yoboroso ya Nyambera magega yomorokyo nyare ko baga gukora asaga ko ba asobo kwali ase miaka 35 nomo ase elieta Pius nyagaka uyo nyare ko bakwenekia uno nyare ko bakwenana obokoreri bwaye bwoborokia gucha se chi skuru litkorero nigo babwatani be chisemi banyara ko bagwikirana asomega omonene boko mwakera okwaeli chingaki anyare ko bakora obokoreri bwaye anene ase oborokyo moriki oito Vincent Nyancha nanyara ko bagosanga omogoko oyo bobokoreri nagotoroboti rokubatia Mwalimu Pius nyagako kemwa oyubono somiri chiskuru 35 ime yorgongorwa Gusii niguri tukoria rero abeko bokoreri bwaye nsemo buno Mwalimu maiga jogo kole miaka ya iyo bokoreri nakogenda retire ntebenga isana jagire okore asiga isikuru kya Gusii na somiri 36 sikuru isana nene ase isikuru ekyonsi nabere ngonyora experience yo nganga kigwende gosomia wana ukwana kura sikuru ya Nyambera imeye county ya Kisii okemwani garoka na gotogyo murobyo CBC na goto yabuna nigora konye konyara gokinia abana anene bono asensemeria yitsemi amo nebyegwa CBC egere ngiyapi kitapwa timanga na masinda naringa umwana oyo tari koigwo yeno koigwo yeno yo guchikabo munyagitari iyi ko barengana ni amariobi barobe kiara gere competence space asekiskiri zoko nyoro umwana wetemira senkoyo mupira ogendi rokire ko 1 million kiya yagwa kumbi ensemo yegita bantu begere abakumanyanga twako bimiusa nigo boigo kemwaga ni chiskuru konyara koirania gosome weke Gusii unenchiremo yo konyara kumanya omuno weke Gusii ngana tebera nyare gosegeta borokia na borokigwa ane mono chinga kiechiga chia masomo eke Gusii na kigeta kere gosome chiskuru na kimata akijona ndengero nga matata isipisi kimati gosemba arusi ni umuntu onde bwensi utagite kumanye kwere eruga amanye ruga yaye kiagera there is a philosopher goteba awara I need to quote one philosopher goteba a people without the knowledge of their past history origin and culture is like a tree without roots n'abantu batavuga tikisemi ase obokale bwabo ase baruete igobanga buna nekemira kyabo igobanga buno omuntu otavuga tiemiri ikiabu na bono nkoigura abantu bagotebanga kereba toko ko baratore umetienye miaka nantiri ko kumetienya actually irinde mieri ku January baka December chingakie chiogati ya barimu bari okemwa beteka gosomia niko besokin na gokwana aho baroka na gotogyo bokoreri bwabo chingakie miaka ya magega na boni go baganiri okemwa aigwegetari ase serikali ye county ndo mwalimu kya Nyabinge primary school Mr. Pius nero someti e primary nanda ne kuna wonte vinga ntagiteka obu mwalimu tora ngi mwalimu na wonte kama na bona somete nande nkabo mwalimu kuna nteweti so Mr. Pius although no nyabere retired but is not tired my primo ne ringa ya nkonyori wege ntako bera county ara kore na bagukora because no muntu uri resource person gati ya barimu be skuru yoborosi ya Nyambera abasoke mwabereka okolega sasa motoka mange boigoni go bakwana igoro yobokoreri bwaye ase batogia obokoreri bwaye okemwa mwalimu minto igonko matavinga congratulations ya sigencho yugo ikia chinga keji dalira isigo ochago ikia chinga keji ngamna chikige mwalimu Pius is a special teacher esenjira ya bene injigo twakolega sinere ese department yege songo nere twale koererania kogokora komo iga ringe buyamona ndende tase chi composition okolika na injina manyakurora na kora egento tokorokenga drama kense ese skuru yega nakobwa mono igali umalimu tokumurkanga a resource person yani kerobuga tekende no kwali kogenda sali ase department ya welfare etwara gukora komo na ase department ya guidance and counseling ekyo bono gyatigara kurwa sabanta bange no kumatakero kemwa anywe machemaya Vincent Onyancha Ndizi TV.